Hello, my name is Mania's Babe. Please subscribe to my YouTube channel. The Lord be with you. Wetin I wan talk about? I wan talk about small penis. Yes, your procose wey small, na I wan talk about. Come on. Oku ekereju. Yes now, that girl wey you fuck once, wey no come your house again, na because your this thing small. And what do you mean by your this thing? Your is small. Na this size. And no woman wey like this size. Every woman love this size. Yes, we love the longest one. Yes, the fat and longest one. That is what we love. So wetin you go dey do? Abi wetin cause am wey make your baba agbalagba come become baba kekere? You know wetin go happen? Na your mama and papa cause am. Yes, we believe say if you born pikin, 8 days or be 9 days, make we comot the thing, the ojo wey dey for the penis head. Na lie o. No time wey you comot am wey that pikin no dey feel pains. But the difference wey dey there be say, that wey pikin dey small, you no go fit talk say something dey pain am. Na im make you, because of your laziness, make you say make you cut am early. And if you cut am early, some people no sabi cut. If they cut finish, as they put the needle like this, pam, the people go feel pains. That thing go, that is some vein wey dey there go, e go suki. So e go enter inside. And if you dey wash that thing, dey take care of that thing, you no dey use Vaseline draw am come outside, you no go feel big again. And some nurse no sabi do anything. They wan cut am. Wọ́n fẹ́ bẹ dọ́kun ọmọ rẹ. They no go, they must draw am out. Make everything come outside. No, they no go do like that o. They will just, they no go massage the penis make e come outside. No, they will just carry their scissors. Win, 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 win. Everything don go. And e don spoil that pikin life o. Because any man wey get, no dey get girlfriend like that. And if you get girlfriend, you no go get wife. If you get wife, you no go get girlfriend. Because no woman like like this. Every woman want like me. If your this thing small, I no dey date you. And wetin you come dey use? Some people, their this thing small. They still dey go dey wear pants. Ah ah, pants no be for person wey im this thing small. Pants na for people wey be say, like, I no go talk am. You understand wetin I go talk? Wetin I dey talk? Abi you no understand? If you no get it, forget about it. Person wey im this thing long, na im dey wear pants to correct the head, because that thing head no dey correct. So you wey your this thing small, why you go dey wear pants now? You wan spoil am finish. Pants is not for men o. Pants is for girls. Yes, and we sef girls, we no dey wear pants again. Na pantless we dey. So when we no dey wear pants again, wetin make you go carry pants dey wear? E go dey make your this thing dey small, ne? So, and if your this thing small, nobody go. So everybody like, wetin you go use? I get exercise wey you fit dey do. The exercise na im be say you no go wear anything for inside bathroom. You go dey go like this, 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 go like this. That's the first exercise wey you go dey do. Follow me for more. The next video will tell you the kind of exercise. I mean, exercise wey you go dey do, wey go make your this thing come outside gbola. Me, I promise to tell you. Stay tuned. Thank you.